Iya, jadi mau lihat mah dia mau panitia na hormati kami ima amang pendeta Erwin Hutauruk, pendeta Resort Sekubang. Suang songoni di hamu paneseha nami jajaran BPH Banjarnahor Sekota Batam tarlumuwi ma di hamu na tutu panitia nami. Jadi dihita saluhuna madok mau lihat hita tutu tu panitia. Di halojon ni nasida. Jadi molo kami madokon sangat-sangat luar biasa panitia songonari. Sangat-sangat luar biasa. Jadi tertib mahitamang songon naung isosohon ni nasida nakiningan diulota apala partikianon. Sudedo hita dapotan. Sotung adong menimbulkan rasa sakit hati mulak hita sianon. Imajolo na parjolo na paduahon ala ok kata sambutan. Laos on namara hami laporan pertanggungjawaban. Laporan pertanggungjawaban keuangan Banjarnahor Kota Batam. Pinangido mau sekretaris nami suang songoni bendahara. Asa maju mau jolo buat kamu ma aka tulis-tulis tah asara babotoho kita diaka parpunguatta. Di lain nami si Mamora bendahara pusat sekretaris Bapak Elin Banjarnahor Boru Raja Ujolo ma. Molotung pedang sude di joloan non dia ke pengurusan BPH molotung PHM itu tuh sekretaris doho bendahara na mewakili hita saluhu na BPH ulilas marohatate dia ke pelaporan ni keuangan ya na barjolo sahali pamoton nami tu hita saluhu na mulai hami pengurus ima pertanggiangan Banjarnahor obat tahu ma lelengna. Jadi macai kodang diaka pergumulan ima dinalah buan punguat tahun manang na pertanggiangan non demi kemajuan. Godang do riu na ibege hami di luaran. Alai pos rohanami tutu dihita saluhuna anggak mai tutu riu ki naga bedalatta marsada hita songon slogan ni Banjarnahori. Songon kegiatan perlu babotohon nami tutu di pardalanan ni parpunguata ima Banjarnahor sian hasadaun ni rohani hita saluhuna molotung pe perwakilan sian wilayah. Pabotohon nami takas tuhita saluhuna bahwasannya Banjarnahor sudah punya legalitas. Banjarnahor sudah punya legalitas yang diakui oleh pemerintah khususnya Kota Batam. Jadi lasmanian rohat tadi sih. Buasa on tabain na berlegalitas. Jadi molotong rohita songo pungu-punguan oma pemikiran nami dang meluas hita bekerja sama dinalaho mamajuhon moloholak kita tu hita do au dang porsea bui songon sologat tay maju dang porseau alana nunga taulaho dia ka perpunguan na selaun tong do songoni alai marhiti organisasyon na manginang nunga be mardalan di baik kami BPH suang songoni penasehat dia ka program-program naung taulahon na barjolo sahali amanginang marhite organisasi tahun nunga hita lakuhon ima kerjasama BP Batam ima penanaman pohon di Duriangkang dengan tujuan agar Banjarnahor dikenal di Pulau Batam dalat tamom pajonokot tunasida atik BH adong nanaing akasi zalota marhite kegiatan na taulahon na baduahon amanginang nunga behita berkegiatan kunjungan ataupun audiensi tu pemerintah Kota Batam di Bohaon asa lebih zonok kita nabatuluhom musenang nunga taulahon ima kegiatan di dispora Kota Batam hinorhon ni nunga be sian naposota adong mengikuti kegiatan ima songon tari-tarian ataupun bakat melalui dispora. Nabatuluhon nungabe
ta komunikasihon ima tu melalui UMKM Kota Batam alai martangiang mahita ang giat hinorhon ni dos nerohatta boy tercapayon saluhuna boy sudah terbantu dihita mohon maaf yang ekonomi menengah ke bawah na baduluhom musenang kerjasama dohita dohok disnaker Kota Batam marhitei nunga matsayarong niya di tonga-tonga ni parpunguata ima nagabe pelatihan gratis jalau nga terlaksanai molotung pedang sudehi taboy dapotan dope tabay ma bergiliran sayang gia matutu lam tumajuna hita lam godangan no diak ka pelatihan disan boy man non hita tadaptarhon tu melalui pelatihan ni namangihu mo siya manginang i kegiatan eksternal tambahan kerjasama dohita ima penanaman pohon dohot distrik 20 Kepri ima naniuluhon ni amang pitor tinambunan eborus haga GWP naung talakuhon ima di komplek distrik Kepulauan Riau. Jadi ima songon kegiatan ni organisasi tanah selamaon di eksternal. Namangihut amang perlu tutu mungkin suku-suku dihita buasa organisasi non tinggal para daton. Di ulau kami doamang ima dinapaborhat Raja Parhata siat tonga-tonga ni Bajar Nahor ima 5 halak 5 halak manasida nani panwa borha ni Bajar Nahor ima dinalaho mangulahon diakka seksi paradaton na adong di Kota Batam laos na adong di Toga Marbun suang songoni di Patogam namangihu muse tadalat todo diakka sosial berupa mangapuli tuakka keluarga na merduka di Kota Batam. Na pangihut tado pido ima pesta na pangulianak suang songoni pamuliboru laos i mardala do anggaran diakka na pangulianak suang soni di pamuliboru. Ima taringot tu hadat habata hotta neulahon ni organisasi Banjar Nahor Kota Batam alai molodus dorohatta boydo takembakon boydo hita mangaliasaran di WA group itulah fungsi WA group na adong di tonga-tonga ni parpunguata jadi ima na boy sidohonon nami alai na paling utama amanginang na paling utama sotung adong hita nian na madokon boy dicatat mungkin direkam akan pisah dari Toga Marbun Kota Batam ataupun Patogam. Sotung adong nama dokon anggota ni Bajar Nahor ingin pisah dari Toga Marbun suang songoni Patogam. Om mabesahi do dihita. Molo adong do na parjolo hamu madokon silahkan keluar dari Banjar Nahor. Saya ketua umum bertanggung jawab. Sotung parjolo hita madokon kami ingin berdiri sedangkan ketua umum na dipercayai hamu tidak pernah mengatakan Banjar Nahor akan berpisah dari punguan Toga Marbun manangna Patogam asa dicatati opor lu sangat situtu odo mabait dang adong hasadaw niroha dihita i perlu do on sangat-sangat perlu. Jadi magido mapa mi molotung pe gua suaranya mi ala niaka musik mairai na sound system nai alai perlu do namanginang dah sotung adong bahasa tasongoni molotung pe haduan adong sotung gabe Bajar Nahor nama Mukataduk di Kota Batam sotung gabe Bajar Nahor nama Bukataduk saya sebagai ketua umum yang aktif sekarang ini tidak akan saya biarkan Banjar Nahor berdiri sendiri dan terpisah dari Toga Marbun by Patogam asa dicatat mai
Jadi ima nabuhi panon nami nakining molotung petutu akan hurang lobi dia kapanitia atik behahi tadang dapotan unang itor marungut-ungut toko Cina masih buka. Selama toko Cina masih buka, beras 2 kilo pasti ada. Atik behadang adong dapotan, oke? Alai laki drau. Tepuk tangan itu. Oke. Alai laki drau. Molotung pedang dapot yawan no dapot tu contoh no belgaon maneng nanau gelengi ulilas marohatta. Tadukung mapanitia bahwasanya songon nerok di ketua panitia sepeser pun tidak ada uang kas Banjarnahor untuk pembelian door prize dan beras yang kita bagikan yang didapatkan. Oke? Luar biasa. Luar biasa. Sepeser pun tidak ada. Saya angkat tangan doa tong. Ay biasanya mau ketua ni pesta itor pinjaman 20 juta. Ale songonari tidak ada pinjaman panitia ke BPH. Padahal uang kita banyak. Nanti akan dilaporkan. Tolong dibuka keuangan. Laporan keuangan. Silakan laporan keuangan. Ya, tambahan musya agak gajangon. Taringok ni parhepengon Banjarnahor. Tasipama di Bank BRI hebengta jalan alahoma buaton ikon haminatuluma. Haminatuluma ikon menandatangani. Jadi molotung piadong, jangan suka-suka si Bapak si Gebila uang itu. Ya mohon maaf, pada saat ini saya tidak ada berpikiran untuk memakai uang punguan. Oke? Jadi atik BH, asal transparan keuangan, kita simpan uang di Bank BRI. Godangna boy nota bereng, tolong dibuka dil. Iya, agak dijom jumlahnya itu aja. Iya, jumlahnya ipe. Iya. Iya. Total uang Banjarnahor Borubere Kota Batam. Godangna ono 6.227.252 rupiah. Ima hepeng tasaonari bersih. Ima hepeng tasonari tersimpan di Bank BRI. Ya. Jadi molo ajak kami pesogot titaro rapat. Hudia do benot tahun asa unang gabe praduga tak bersalah. Mari kita rame-rame rapat untuk membahas keuangan. Oke, siap? Ya. Jadi songonima adong dapat tanda menilai. Tambah nilai, Mak. Iya. Jadi asal lebih mendetail keuangan bendaharat nama diakka nama juhon taringok tuakka pengeluaran dok pemasukan di hita salutna buti mak. Oke, mulai tema di lai ketua. Shalom mari hita salutna manginang. Hujahau kami ma songon parhepengota saat mulai siat tanggal 16 Juli 2015 saat tu sadarion atar songonoma amanginang saldo kasta tahun pertanggal 16 Juli 2025 godangna 81.525.000 di tabamamuse dohot bunga bang bunga ni hepeng tanah adong di bang godangna 366.500 diorui mamuse doh pengeluarata selama 16 Juli 2025 saat tu sadarion godangna 14 juta 442.300 ima pengeluarata di tahun 2025 saat tu sadarion. Berarti saat tu sadarion marsisa makasta godangna 6.740.000 di moru mai adong tiki pesta di piayu lelang masuk DP itu kami godangna 1.250.000 jadi mertotal ma bersih
hepeng ni punguata saha tu sadarion ono 26 juta 130.200. Atar songoni mamang laporan na boy upasaha tami itu kita saluhu na mau lihat ma di kita buti macam kami. Iya, jadi songon naman nabay bendaharata molotungpe adong bon 1.250 di tahun nasalpu iman di nawar pesta hita di Tanjung Piayu. Di laporan nami mungkin anon di 3 bulan berikutnya molotay hapus sopei inarohan nami dan inarohata kebijakan may dan halulua bejol mani na 1.250 alay mataingot hepeng tanak kiningan ono 26 juta 110.200 rupiah ima kewangata jala tarsongonon amanginang tambah sa otik adong perevisian ima dianggaran dinalaw say daw maniani say nihatan akka do niroha alay namanya hita namar punguan jalan na mangulu ikot dalana doy adong perubahan anggaran ati BH dia dong di wilayah ta masing-masing ima dianakkon na marujung ngolu moloi amanginang kesepakatan ni BPH holan sektor 5 na tekeles alai ima siak kasta di bakaluar ma gabe naik ma 700 ya 300 sinan gabe 1 juta ma ditaba tekeles sian sektor inon atar songoni ma jo kesepakatan alai kesepakatanon dang baku dos nirohatta doan non diaka rapok-rapok na mangihut alana siak kita untuk tuhita do saluhuna tar songoni ma naboy di pasat tami. Iya, jadi songon ima naboy pasaton nami songon kata sambutan suang soni laporan pertanggungjawaban tuita saluhuna molodong pe dia kahata nami na hurang lobi tu hita agar dimaafkan. Jadi iya, jadi selai padonon nami ay taingot do bete Banjar naor. Wih, ay na ipudian olam bagi boras ate. Hilo, holat tu borasi do noaeng buano. Semangat Jo, semangat. Oke. Banjar naor. Banjar naor. Banjar naor. Iya, mau lihat tuatan nama masuk-masuk. Mau lihat di hamu panitia. Mau lihat